Төһүүрбэччэ буолбут буолуохтаах. Биир халыып курдук оҥорон иһэбин. Кыаттаҕы ыалга кыыраны оҥоробун. Тэрилтэҕэ улаханы оҥоробун. Бу быйыл ТСПК баайга эмиэ улахан оһоҕу олорпутум. Предприниматель баар Бэрдиэстээххэ Петр Николаевич Андреев диэн. Ол мин сэттэ оһохпун кини маҕаһыыныгар хас да маҕаһыыныгар дьиэтигэр барытыгар туруорар. Маннык оһох сылааһы биэрэр. Ото ити былыргы ити кычыгы миҥин диэннэр балтараалы чаас буола-буола оттулла тураллар. Олох кыайбат туоҕу. Кыра да диэни. Бу бол... Хасты чаас буолуоттоҕун? 5-6 чаас буолар. Маска, чокко буола 7 чаас. Ото төссө уларытан оҥорон суукканан умайар гыммыт киһи диэн былаанныыбын. Ол былааҥҥын хаһан олоххо киллэриэххиний? Эһигэттэ киллэрэр инибин. Уже расчетун батын билэҕин. Ээ, былааннаан билэбин ити. Кыра оҕурсук хэкириэтиттэн кэпсиир буоллаха туох баар буола уларытыйыаҕай онно? Принудительно олох халгынын хаайа сытаргын терморегулятор киэлэс аһал сабан уонна вентилятордаан принудительно баттахха курунньугурба диэн оһох. Ону төһө баҕарар кыамталаах буолар.